nahadi khum sini nokla kheta naitong dang nang khum phunuk tongo busung naithok thas thas nahadi bangmani gobang mang naitong di busung naithok amo hai khumrok noro nunda nukbaikha naidi ko nani busung naithotok ang nang phunuk tongo naitong di sini oro khum naithok busuk kaham nang ar narok narok amo hai khumrok tora tong prem rukni khum haing tokha prem ruk sinama boini khum hai aro sida ali luti sajak haing tong haing tokha mo naitong ni nahadi busuk naithotok kahama narok amo hai khumrok to tong nah naigra di ko nahadi busuk thas thas narok khum nokhai wasu wana nahadi busuk naithok kai ko mo belai no thas album khaitong tong haro nai gredi dal bidal khum nahadi iko nahadi ko ang nana phunuk tongo naitong di iko khum dawang takti yokhai 12 9টা 10টা khai sarigo khai mo taisa gorobui thango nahadi iko thas khum kormo bo tongo asungno iko khum kormo iko nah naigra sidi thas asa nang situng nar khahambai